agus fáilte chuig Campa Locha Riach líne. Is mis is Saoirse, agus tásúla gom go mbainfí sibh tainmh agus tarbha as a Tás nó mé nniu leis an scéalaíocht, agus má tá ceistir be duine bhí rud ar bith buin scéalaíocht. Déan cinnte rífosta heola thugam ag Campa Locha Riach ag gmail.com. Cé leabhar a bhaith a dhéanamh bhain an seachtain seo. Eiteoga an tamtá ar an leabhar. An leabhar. Ar thu seo. Tu ag léir tá ar na hanbhí agus na nithe? Tá gá ag leis an aon seo hEitilt. Aon óg hEitilt go fóil. Tá na cleitaí ag fás ar seo ach ní thuig leis hEitilt. Thuig leis hEitilt san uisce. Tá hEitioga ar an íosc hEitilte. Agus san uisce má bhíonn na chuid si go hálinn. Ar an chuid is mú duine feithidí. Ar chuid acu. Tá gá taspi agus an bionn dé. Eitoig ar an drolín taspig. Lig er an bacha go léir? Tá hEitioga ar an leabhar agus ar an éalachan. Éalachan na hEitioga. Ní ghridan an leabhar na hEitioga. Lig ar an leabhar chuid si go hálinn? Nes, tá dána agus pátrún ar an éalachan. Tá héagló dul bhulla má bhíonn crachtaíocht fuair ar bhí. Nes féic an féalachan mar na pátrún ólinn atá Nes, na mami. Tá hEitioga ar chuid duine mami. Tá hEitioga ar scíochan láthair.
Fichar an cí an láthair. Eitoig crachan. Fichar an cí an láthair. Cí an láthair riamh. Nis. Ach higleis leim ó chrán go chrán. Fichar. Bíonn ó chrán go chrán. Nis, na reptil. Is reptil í an láirt eitilte. Níl eiteog ar Fichar. Bhí siad cosú leis an láirt. Fichar an dinosaur. Nis. Céir faoi daoine, céir faoi muidne. Déanann daoine maisíní le hEitióga. Daoine hEitilt. Fichar an eitilán. An rá aon duine riamh ar eitilán. An neachaí aon duine thar rank. Nis. Fichar duine ar fholláin. Agus fichar an eitilán beag. Nis. Anmhail eitoga ar na rudaí seo. So, anmhail eitilán ar olbhachan. Brónar man féidir le bheithad. Sin an olbhachan. Anmhail eitoig ar olbhachan. Anmhail eitoga ar paréid. Fichar an paréid. Agus anmhail eitoig ar béalachan. Anmhail eitoig ar Vendée. Agus anmhail eitoig ar Galbán. Massive. Nis. Anmhail eitoig ag eitilán. Tá. Anmhail eitoig ag nu ag Ciaróg, nu ag Gay, nu ag Drolling Pasig. Hanis. Tá dúslam bheag a gcuim díobh. Tá an leabhar léite a gcuim. Agus leabhar das bunúsach le fochla dasa. Agus má braní sibh ar an fochlóir, puchaigh amach beidir gá ochel is máibh. Agus féidir le na fochla sinna ann. Anis. Tá dara sibh dara nua don leabhar seo. Agus má cheolann sibh war dara nua don leabhar seo is seach chuig Campa Locha Riach ag peochaigh mé búteoir agus ba dús beag sa phost don duine sin. Ceart na méid le hainiu agus feicigh mé sibh ag 10 chlog má slán.